Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki yayınımızda Qırımtatar Milliy Meclis azası, meşur jurnalistimiz Gayana hanım Yükselnen beraber soñki adiselerni muzakere etecemiz. Gayana hanım, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar! Aleyküm selâm, sağ oluñız, Gülsum hanım, sizge de hayırlı aqşamlar. Cümlemizge, elbette ki, siznen laf etmege istegenimiz çoq meseleler bar, amma Ukrainadaki soñ vaziyetten başlamağa ister edim ve hususan Qırımnen başlamağa ister edim, çünki soñki vaqıtları körgenimiz üzere rus işğalcileri Qırımnıñ şimaliy taraflarında taraflarından, demek, bu ihanetçilerniñ qorantalarını tahliye etmek üzere planlar azırlay ekenler. Aynı zamanda ruslarnıñ arbiy arbiy bölüklerinde yerleşken askerlerniñ aileleriniñ tahliye etilmesi meselesi yönelişinde de planlar bar ve bu azırlıqlar artıq kete, cedveller atta tizile ve bunen beraberlikte rus işğalcileri Qırımnıñ şimaliy-cenübiy taraflarında ve hususan ğarbiy taraflarında bu qazma çuqurlar yapmağa devam eteler, Qırımnı quvetleştirmege arbiy taraftan devam eteler ve Armânskta yerleşken Titan fabrikasını mayınlay ekenler. Yani bularnıñ episini köz ögüne alacaq olsaq, siziñ fikirleriñiz Qırım boyunca neden ibaret? Yani şundan ibaret, Qırım serbest olacaq, çoq qısa aytacaq olsaq. Tabiy ki, Ukraina şu anda bir Atıf, yani böyle kontrnastupnı başlattı. Elbette, bu mesele boyunca bir çoq spekulâtsiya yapıldı, aytıldı. Halbuki, çoq konuşmamaq kerek. Zaten, daha önceki programlarda biz bunı siznen belirttik, yani bu askeriy operatsiyalar etrafında böyle çoq fazla laf edilmez, özellikle böyle sivil insanlar tarafından. Ukrayina şu anda areket içinde ve bu areket, elbette, pek ağır, pek qıyın, amma şu anda soñki kelgen malümatlarğa köre baya başarılı, çünki bütün bu çizgi boyunca Ukrayinanıñ ilerlemesi vardır ve soñ noqta, bunıñ bir soñ noqtası Qırımdır. Qırımdaki işğalciler bunıñ farqındalar, zaten daha evel buna hazırlıqları, yani bu sözde savunmaya hazırlıqlar da başladılar, amma umumiy bütün insanlar böyle bir bekleyiş içindeler. Tabiy ki, er kes, men şimdi bizim halqtan bahsetem, yani insanlar, tabiy ki, er kes özüne köre bir yol seçe, bir model seçe dep aytmağa mümkün. Bazıları çıqalar, bazıları Qırımda qalalar, faqat dışara çıqıp bir belgeleri azırlaylar. Bazıları tamamen Qırımnı, tamamen Qırımda qalmağa isteyler ve iç bir yerge areket etmeyler. Amma insanlar umumiy olaraq bir bekleyiş içindeler. Bu, tabiy ki, qolay degil, çünki belli bir sebeplerge yol aça, yani qorantalar bölüne, biznesler qapana. Mında kelgen, dışarığa çıqan, Ukrainaya kelgen, Türkiye kelgen insanlardan biz bunı toyamız ve er kesin farqlı-farqlı böyle, bilesizmi, durumları bardır. Faqat umumiy, faqat umumiy olaraq, yani iç bir zaman 9 yıl boyunca ve şimdi Ukraina Qırımdan vazgeçmedi ve vazgeçmeycek ve bu kontrnastupın, yani atıfın soñ noqtası Qırım olacaq, dep ümüt etemiz epimiz. Ve aynı zamanda mında mence şunı da qayd etmege kerek, çünki Ukraina cemiyeti ve ukrainler arasında bile böyle bir tüşünce, böyle bir beklenti bar ki, bu kontrSaldırı neticesinde Ukraina birden 91 senesiniñ sıñırlarına çıqacaq ve tezden bütün topraqlarını işğalden qurtaracaq. Elbette ki, soñ noqta Qırım olacaqtır, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı olacaqtır, amma menim fikirimce, bu yöñelişte kene de dalğa-dalğa operatsiyalar olması planlaştırıla ve dalğa-dalğa operatsiyalar kerçekleşecegi körüne, çünki bu ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ Ukrainağa berecek silâhlarına da bağlı olğan bir şey ve ale daa ğarbiy ülkelerde bir çoq Ukraina askerlerini talimatlardan keçireler ve olar ğarbiy silâhlarnı qullanmaq içün, demek, tasil alalar, soñra Ukrainağa qaytalar. Yani Ukraina. Muvafaqiyetli bir şekilde operatsiya kerçekleştirmesi içün bir kerekli silâh, eki talimatnı alğan askerlerge ve stratejik adımlarğa ihtiyacı bar. Bu ise bir künde yapılacaq şeyler degildir. O sebepten böyle hayal qırıqlığına oğramamaq içün şunı da añlatmaq lâzim ki, yavaş-yavaş, adım-adım bu operatsiyalar kerçekleştirilecektir. Em de Rusiye bunı añlağanından sebep, hususan Herson vilâyetinde yerleşken Kahovka gidroelektrik stantsiyasınıñ barajını, yani dambasını patlattı ve o taraflarda, ne yazıq ki, ale daa bir çoq bölgeler, bir çoq evler, ayvanlar, insanlar suv altında qaldı ve büyük maneviy ve maddiy zarar körüngen sebebinden. Siziñ fikriñizce, bu GES nasıl yeterlice dünyada diqqat çektimi? Çünki mında, misal olaraq, bir çoq siyasetçiler ve atta Ukraina prezidenti halqara teşkilâtlarınıñ passiv reaktsiyasını tenqit ettiler. Elbette, yeterince degil. Elbette, bu insanlara, insanlığa qarşı olğan bir cinayettir, ekolojik bir facia ve daa qaç sene, qaç on sene, on senelerce biz bu neticelerni tüzetecekmiz, o da belli degil. Çünki, yani, soñ yılın, Ukrainada soñ yılın eñ büyük ekolojik felâketi dep aytmağa mümkün. Afsus ki, bu felâket, afsus ki, yani tek bu felâket degil, bilesizmi, Ukrainada umumiy bir durum, yani bu siyasiy tarafından ve informatsion tarafından bir düşüşqa Düşüşte körüne dep aytmağa mümkün. Elbette, elbette, yani bu siyasiy tarafından, askeriy tarafından, bazı böyle bir hazırlıq adımları tarafından biz bunı körmeymiz, amma informatsion saasında Ukraina haberleri, Ukrainadan gelen haberleri, afsus ki, şimdi sıradan bir haber. Men Türkiye meselâ örnek olaraq almaq isteyim, çünki şu anda geçici mında bulunam. Yani berile, haberler berile, faqat artıq onlar manşet ve ya sürmanşet ve ya ön haberler olaraq degil de, yani soñra dünyada olıp biten haberler olaraq berile Ve buna, buna da hazırlıqlı olmamız lazım. Aslında bir çoq şeylere hazırlıqlı olmamız lazım. Kahovkadaki felâket bu soñki felâket degil. Yani ondan soñra bir baraj da patlatıldı Ukrainanıñ kuzeyinde. Şimdi dediñiz kibi Titan, Titanda hazırlıq yapalar ve Allah qorusun, yani er Buna durum gelirse, onı da qullanırlar, o silâhı da qullanırlar, çünki rusların bir printsipi yoqtır. Ve zaten, ve zaten, yani şimdi bilesiñiz, tek Qırımın serbestligi askeriy tarafından degil, aynı zamanda sivil saasında, sivil böyle yaşayışta nasıl adımlar yapılacaq bir çoq hazırlıqlar keçe. Meselâ, bugün Cumhurbaşqanı temsilciliginde bir körüşme bar edi, anda kognitiv meseleler, yani böyle insanların beyni, insanların yaşayışı, dünya baqışı kibi meseleler ortaya qoyuldı, Qırımla alâqalı. Ayın 22-sinde Cumhurbaşqanlığın, Cumhurbaşqan temsilciliği ekspert ağınen, ekspertlernen, Qırım platformanıñ ekspert ağlarınen körüşecek ve anda şunı aytalar, bizge şuna hazırlıqlı olmaq kerek, yani işğalciler Qırımı terk etseler, orayı mahv etecekler, orayı epsini yıqacaqlar, yaqacaqlar, hırslacaqlar, hırslamasalar da böyle patlatacaqlar ve yoq etecekler. Ya böyle bir Qırımda biz Qırıma kelecekmiz ve buna hazırlıqlı olmaq kerek. Yani kimse pembe közlüknen ya da böyle büyük hayallernen bu meseleye baqmasın. Dolayısıyla Kahovka, Kahovka bunıñ bir göstergiçidir. Baqıñız, iç bir şey baqmadan, insanları saymadan, zaten orda eñ çoq zarar körgen insanlar işğal altında olğan topraqlarda körgen insanlar. Yani demek ki, orayı ruslar kontrol eteler. Demek ki, onların mantığına göre serbestlik alan insanlar, serbestlik yaşayan insanlar, çünki Rusiye oraya şimdilik keldi, onlar eñ çoq zarar kördiler. Madem siz bu insanlarnı serbest ettiñiz ve bu insanlarnı tüşünesiñiz, niye böyle bir facia uğratasıñız onları? Yani. Buna benzer, buna benzer bir çoq şeyler bizni bekliy, maalesef, ve iki tane stsenariy olması lazım, Qırımın yaqın vaqında serbest olması ve uzun vadeli, uzun soluqlı bir süreç olaraq, bir protsess olaraq buna baqmalıyız, bir yıl, iki yıl, üç yıl. Yani çoq hoş bir prognoz degil, amma hazırlıqlı olmaq er zaman faydalıdır. Mında sizge %100 qoşulam. Aynı zamanda, işte, aqaten de bu Ukrainanıñ taarruz operatsiyası çerçivesinde em insanlar, em de jurnalistler de aynı zamanda bu sükünetni qoruması ve saqlaması kerek dep bir çoqları ayta. Mında siz de ğayet tecrübeli jurnalistimiz olaraq, asıl da bu söz serbestligi ve sükünetni saqlamaq meselesi etrafında Ne tüşünesiñiz? Mına, söz serbestligi şahsen siziñ içün ne manağa kele ve savaş şartlarında söz serbestligi farqlıcamı asılda qullanıla, farqlıcamı is etile, farqlıcamı asılda söz serbestligi olması kerek? Yani, savaş şaraitleri tabiiy ki farqlı şaraitler. Biz onları böyle normal hayata baqarken farqlı bir şekilde değerlendirmeliyiz, farqlı bir şekilde baqmalıyız buna ve qıymet kesmeliyiz. Bilesiñiz, Ukrainada savaş başlar-başlamaz bir marafon, tek marafon kibi bir format seçildi ve anda tabiiy ki bir çoq televizion kanalları böyle bir Onlarnıñ düşüncelerine köre, basqıya uradı, çünki er kes, daa doğrusı Ukraina ükümeti, Ukrainadaki siyasiy ve idariy küçler bunı kontrol altında altına aldılar ve bir marafon şekline getirdiler. Tabiiy ki, yani jurnalistler bunı begenmediler. Etrafımda olan gazeteciler, ukrainler olsun, qırımtatarı olsun, buna pek yahşı bir qıymet kesmediler. Çünki bunıñ bu formatınıñ soñ noqtası söz serbestliginiñ qısıtılmasıdır, yani azaltılmasıdır. Gazetecilerge raat bir şekilde laf etmege izin vermeyler, imkân vermeyler ve ya devletin qurduğu bir platformda tek belli bir insanlar çıqalar ve bunı añlatalar. Bir taraftan bunı yapmaq kerek edi, yani çünki er kes qafadan er çıqan ses böyle yapılsa savaş sırasında bu insanlarnı şaşırta. Diger taraftan şunı da aytmaq kerek, yani episi bir Ukrainada çalışan gazeteciler ve ya malümatlarnen, informatsiyanen oğraşqan insanlar, serbest bloger olsun, ya da müellif olsun, ya da bilmem yazğan, çizgen, köstergen adam olsun, episi bir onlar öz düşüncelerini, öz bilgilerini aqtarmaq içün imkânlarnı tapalar. Sosyal media var, YouTube var, başqa platformlar var, çeşit türlü yani imkânlar var bunı añlatmaq. Dolayısıyla, yani tamamen söz qısıtılması ya da qapatılması orta Ukrainada vardır aytmağa doğru degil. Mında bilesizmi, daa çoq pek qıyın bir mesele, daa çoq etik mesele ortaya çıqa. İnsan ne qadar uzun içinde nasıl böyle bir kriteriyalarnı qoya, nasıl bir sizge aytayım, nasıl böyle işaretleri qoya, bunı añlatmayımmı, añlatmayım. Biz savaş sırasında öñ sırada, yani savaşıñ eñ sıcaq noqtalarında faaliyet köstergen gazetecilernen bir çoq seminar, forum, ondan soñra konferentsiyalarnı keçirdik. Onların arasında Radio Svoboda, diger Suspilne, diger kanallar da bar edi. Şunı aytalar, bazen öyle bir durum ayta, ola, anda çalışqan gazeteciler, sen añlatmaq isteysiñ bunı, sen bunı añlatmaq isteysiñ bu durumı, amma bu seniñ malümatıñ, seniñ yazdığın material, seniñ bilgiler daha çoq zararmı, faydamı berecek dep hep esaplamaq zorundasıñ. Ve bazı şeyleri, bazı gelişmeleri kesinlikle köstertmemek lazım. İki noqta bar, insanlar, insanların yaşayışı, insan şuna oğradı, tecavüza oğradı, basqıya oğradı, bazen aytamaysıñ onı. İkinci askerler, askerlerin bütün areketlerini, bütün adımları añlatmamaq lazım. Amma şuna men kesinlikle qatılam ve kesinlikle razı olaman, yani bu evde oturğan, divanda oturğan ekspertler, yani fazla konuşmaya aqları yoqtır. Madem sen, madem sen konuşmaq isteysiñ, sen, madem sen qıymet kesesiñ ya da birisini suçlaysıñ, sen. Bu olayın eñ uç noqtasında olmalısıñ. Yoqsa evde oturıp, yazıp çizip, bunı er kes yapabilir. Mına, jurnalistika aqqında siznen laf etmek aqiqaten de çoq meraqlı, çünki bu mesele etrafında çoq sayıda tecrübeñiz bar ve men, bilesiz, şunen meraqlanam. Mına, jurnalistikanı temelini alacaq olsaq, e, bizim siznen meslegimiz olğan jurnalistikanıñ temelini ve temel qurallarını köz ögünde tutacaq olsaq, temel qural bu insanlarnı bilgilendirmek, informirovaniye, yani insanlarğa bilgi bermek. Amma şimdiki jurnalistikağa baqacaq olsaq, sadece Ukrainağa, Ukrainada degil, men Rusiyeni almayım, çünki o qara propaganda, ve tsivilizovannıy mir degenimiz bu dünyanıñ jurnalistikasına bile baqacaq olsaq, bu temelde olğan objektivlik degen şey sanki dersiñ qalmadı. Çünki bizge nasıl ögrete ediler mekteplerde ve asıl da jurnalistikanıñ temeli quralı nedir? Bir de bir haber bergeniñ vaqıt bunı quru bir şekilde haber beresiñ ve eger ki qarama-qarşı fikirler olsa, eki qarama-qarşı fikirniñ fikirni de seslendiresiñ. E, misal olaraq, berseñ ki Ukraina Cumhurbaşqanınıñ yapqan açıqlamasını, demek Putinniñ açıqlamasını da bermek kereksiñ. Veya deseñ ki Qırım işğal altında buluna, Qırım işğal etildi ve bunı aytqan birisini, demek Aksönovnı da bermek kereksiñ. Kibi böyle bir temel qural bar. Amma biz bu qurallardan artıq çoqtan çekildik kibi körüne ve böyle objektivlik quralı pek qalmağan kibi körüne. Siz nasıl tüşünesiñiz, bugünki şaraitlerde, bugünki dünyada bu temel qural artıq çalışması mümkünmi ya da er şeyniñ deñişkeni kibi jurnalistikanıñ da quralları deñişe? Bilesizmi, aslında mında eki mesele bardır. Birinci, yani qarşı tarafta olğan duşmanların verilgen bilgileri, malümatları aslında olduğu kibi aqtarıla. Biz Aksönov ne dedi, Putin ne dedi, Şoygu ne dedi, Prigojin nasıl söyledi, bütün bunlarnı köremiz, zaten bu malümatlarnı alamız. İkinci mesele qıymet kesüvi ve bu meselelerge yaqlaşuvı. Mında, Gülsum hanım, şöyle bir mesele bar, aslında o çoqtan olğan bir meseledir, yılların meselesidir ve tek şimdi savaş şaraitlarda böyle aktual olğan bir mesele degildir. Obyektivizm ve subyektivizm. Bizim zenatta obyektivizm ve subyektivizm. Obyektivizm olduğu kibi, dediñiz kibi, iç duyğu qatmadan, olduğu kibi aqtarmaq ve qıymet kesmemek. Subyektivizm insannıñ, çünki er bir gazeteci bir insandır ve sonuçta böyle soñ bir toplumıñ soñ bir insanı degil, bir vatandaşıdır, bilinçli vatandaşıdır, bilgili vatandaşıdır ve subyektivizm bunlarnı verirken özünden keçirmek ve göründ ya gazeteci gördü kibi ya da düşündü kibi aqtarmaq insanlaradır. Bu yılların probleması, çünki bize deyler ki, gazeteci subyektivizm qullanamaz, ep obyektiv olacaq, suvuqqanlı olacaq, yanaşmacaq, kimse qıymet kesmeycek, olduğu kibi aqtaracaq. Amma biz şunı köremiz, yıllarca bu aytılsa, yıllarca da bu quralı çiyneyler. Çünki gazeteciler, çünki gazeteci sonuçta bir insandır ve bir şey añlatırken özünden keçire ve düşündüğü kibi, olduğu kibi aqtarmağa tırışa. Burada bir şöyle bir mesele bar, malümatların, malümatların dağıtuv metodları. Men şimdi qara propagandasını almayım dediñiz kibi, amma añlatuvda normal böyle qullandığımız manipulâtsiya demeyim de, instrumentler bar. Sen bir aynı bilgi öyle bir şekilde verirsiñ ki, insan buna sıcaq, ılımlı baqar. Ve ya başqa türlü, gene de objektiv bir şekilde verirsiñ ki, çoq suvuq ve baqar ve asla ve asla begenmez. Amma bu da propaganda degilmi siziñ fikriñizce? Bu propaganda, yani er şey propaganda degil. Propaganda bu, yani propagandanıñ esas temeli insannıñ fikrini birisiniñ faydasına deñiştirmektir. Yani birisi bir hedef, hedef qoya, ben o toplumın, o insanların, o sosyal grubun fikirlerini deñiştirecem ve bunıñ içün bunı, bunı, bunı yapacam. Yani onların tamamen kendi faydama, kendi aleyhime çevirecem. Bu, bizim mesleginde qullanılan professional metodlar dep aytmağa mümkün. Bu mesele yıllarca oldu da olacaq. Neden? Çünki insan. İnsan bir insandır. İnsan iç bir zaman kendi içindeki düşüncelerden, kendi böyle baqışlardan vazgeçmez. Ve ister istemez onıñ yaqlaşımı zenaatqa da yansıta gazeteci ve verdi malümatlarğa yansıta. Men, yani, bunı, nasıl aytayım sizge, yıllarca çalışmalarda, böyle gazetecilik standartlarda, böyle seminarlarda yaramay olaraq, kötü olaraq köreler. Deyler ki, mümkün olduğu qadar öyle gazeteci, haberlernen oğraşan gazeteci uzaqtan durmalıdır. Faqat haberciligini alacaq olsaq, kene de insan bir insandır ve kendi şahsiy baqışlarnen bilgileri aqtaracaq. Çoq teoretik bir şekilde añlattım da, bu teoriya, praktiğe aqtaracaq olsaq, yani şu anda savaş içinde gazeteci aynı asker kibi informasyon saasınıñ bir askeridir. Yani, tabiy ki, jurnalist standartlarını, jurnalist ilkeleri, printsipleri unutmadan kendi iş yapmalıdır. Bu işte bir, etik davranışı, ikinci, bergen malümatların dürüst ve böyle kalite olması çoq müimdir. Yani, faqat çoq da böyle insannıñ subyektivizmden, yani yaqlaşımdan qorqmamaq lazım dep tüşünemen. Diger taraftan, mına bilesiz, men daa ne tüşünem, mına propaganda aqqında laf etkenimiz vaqıt, dediñiz ki, propagandanıñ temel maqsadı bu insannıñ fikrini özüniñ menfaatı içün deñiştirmektir, e, yani bu propagandanıñ temel böyle bir maqsadı, temel quralı ve ilâhre. Amma misal olaraq, sigaret içmek sağlıqqa zarardır. Bu da propaganda. Misal olaraq, insanlarnıñ, sigaretni içken insanlarnı içmemekniñ menfaatına çevirmek, bu da bir propagandadır, e? Yani, veya, veya, ne bileyim, sarhoş olmaq sağlıqqa zarar, ne bileyim, anda aqcigerleriñ qanser ola bile ve ilâhre. Yani, propagandanıñ qara tarafı bar, amma aq tarafı da bar. Ve eger ki, misal olaraq, sen artıq eminsiñ doğru tarafta olğanına, Bunıñ propagandasını yapmaq da diger taraftan, yani yaman bir şey sayılmamalı. Gülsüm hanım, propaganda sözü bizim içün artıq o qadar kötü söz oldı ki, propaganda söyleyince biz epimiz, yani ister-istemez içinde Ukrainaya qarşı Rusiyeniñ qara propagandasını, informatsion savaşı, gibrid informatsion savaşını dep tüşünemiz. Faqat aqiqaten doğru aytasıñız, propaganda beyaz propaganda, iyi propaganda da ola bilir. Meselâ, rusça aytayım, propaganda zdorovogo obraza jizni ili ve ya propaganda zdorovogo pitaniya, propaganda fizkulturı ta sportu. Yani bütün bunlar rusçada, rusça ayttım, tabiy ki, yani meselâ, iyi kaliteli yaşayışın bir propagandasıdır ve ya iyi bir beslenmesiniñ propagandasıdır. Bu da normal bir şey. Yani propaganda tek amacına baqmaq lazım. Amaç nedir? Yani ğaye nedir, kime qarşı ne yapıla, kim bunı yapa ve sonuçta insan ne yapmaq istey? İnsan insanların yaşayışını kaliteli bir seviyesine getirmek istey, onlara faydamı vermek istey ve ya kendi menfaatına göre insanlarnı qışqırtıp, fikirlerini deñiştirip, böyle doldurıp yaşadığı ülkeye qarşı mı qullana? Yani esas Rusiye propagandasınıñ amacı budır. Ve Rusiye, maalesef, yani soñki, deyler de, doquz yıl, on yıl değil, yani Ukraina bağımsızlığı qazanır-qazanmaz böyle propaganda metodlara başladı, çünki bilesiñiz, çoq ağır bir şekilde Ukrainanıñ Qırıma saip olduğunu qabul etti 30 yıl evel. Amma umumiy olaraq yine de baqsaq, tarihiy süreçte Rusiyeniñ Ukrainaya qarşı propagandasıdır, 300 yıllıq bir propagandasıdır. O tarihten başlayaraq bu yana, yani Emskiy ukazı, tsirkulârı, Valuyevskiy ukazı, tsirkulârı, bilmem yasaqlanması, o Ukraina halqınıñ ve diger halqlarnıñ, ziyalıların yaşayışı, bunlar episi kültürün, edebiyatnıñ, gazeteciligin gelişmesi, sanatnıñ gelişmesi, bu episi bunıñ göstergiçidir. Dolayısıyla, maalesef, yani bizim eñ büyük şanssızlığımız böyle bir qomşu olmasıdır. Ve bu qomşu üç yüz, 300 yıl boyunca bize, bize, yani men bize derken devletten bahsetem, Ukrainaya, Qırıma qarşı. Anda yaşağan kökenli halqlara qarşı bu propagandasını alıp bara. Öyle bir durum bar. Bilesiz, böyle bir felsefiy şey deyler ki, men de onı rus tilinde seslendireyim, soñra qırımtatar tiline tercime eterim, deyler ki, Люди, которые говорят правду, обречены на поражение, потому что они ограничены правдой, в отличие от тех, кто ведет черную пропаганду, и их фантазия ничем абсолютно не ограничена. И еще этих людей не любят. И их еще не любят. Doğrularnı aytqan insanlar doğrularnen sadece sıñırlıdırlar, amma yalannı aytqanlarnıñ sıñırı yoqtır, çünki fantaziya olğance bu yalanlarnı aytmağa devam etecekler. Ya da siz nasıl tüşünesiz, kene de böyle bir biz daa bir romantikmiz ve doğrunıñ, aqiqatnıñ, adaletniñ yeñecegine işanasız? Kesinlikle işanam, kesinlikle yoldan vazgeçmemek ve yolnı çevirmemek lazım dep tüşünemen. Men, bilesizmi, zenaat boyunca, iş boyunca, yani bir çoq böyle olayları yaşadım. Meselâ, bir haberni çıqartasıñ, haber agentlikte o zaman çalışqanda, çoq güzel, kaliteli bir haber, tarihiy bir şey bulundı ve ya pek qıymetli bir araştırma yapıldı ve ya pek faydalı bir iş yapıldı. Soqaq yeşillendi, bilmem, sosyal tesisler qoyuldı. Yani o haberni tek-tuk baqalar, baqmaylarmı, belki dağıtalar, belki dağıtmaylar. Bir tane qavğa çıqsın, iki insan bir-birine kirsin, özellikle qırımtatar ve ya rus olsun, ve ya qırımtatar ve ya slav olsun, da içkili olsun, da kavgacılar olsun, yani bu haber bir patlama yapa. Er kes onı paylaşa, laf ete, er kes yorum yapa. Bir de yorumlar, öyle bir qorqunç yorumlar, bütün bu qırımtatarlar böyle, bütün ruslar böyle. Yani bunıñ kibi örnekler onlarca bar edi çalıştığım Aceba ne vaqıt, içün? Men de yüzlerce. bunı farq ettim. Biz de kanalda çalışamız, bilesiz, mına yaman Yani haberler, Aqaten de yaman haberler çoq izlenile, çoq oqula, çoq yorumlar yazıla. Amma yahşı, eto, atta bilesiz, böyle haberlerde bizde ş qural bar, e, bantik. Horoşaya novost, eto bantik, kotorıy dayut v kontse, a snaçala dayut vse vot samıye izvestnıye i strömnıye no, yani degen böyle bir qural bar ve bu, bu quralğa köre bütün jurnalistika çalışa. Siziñ fikriñizce ne içün böyle? A vot men sizge aytayım, belki bundan sonra çaqırmacaqsıñız, kak govoritsâ, çünki doğru aytqan insanlar sevilmey. Yani bu printsipler ve kurallar insanlar insanlara bağlı. Toplum böyle, insanlar böyle. Mında gazetecilerni suçlamağa kerekmey. Maalesef, afsus ki, insanların bu karakteri, bu yaqlaşımı ta yüz yıllarca evel tesbit edildi. Ve joltaya pressa, yani sarı basın çıqqanda bu printsiplernen ortaya çıqtı. Siz alıñız, örnek olaraq alıñız, pek fazla laf etmeyik, istatistik, statistik, raqamlar çoq böyle inatçı bir şey. Yani kaliteli dergilerin tirajı ve sarı böyle çeşitli böyle kalitesiz malümatlarnen oğraşan mediaların tirajlarını ve ya qullanımnı Bam-başqa bir şey. Neden peki ola? Neden, madem toplum o qadar, kime sorsañ, er kes deycek, hayır, men bu haberlere baqmayım, bu beni ilgilendirmez, men şöyle kaliteli şey takip eterim. Amma neden o zaman, yani biz bam-başqa bir tablo ortaya, ortada köremiz. İnsanlar dürüst olmalıdır. İnsanlar böyle, insanların yaşayışı böyle. Ve atta ve atta yüz yıl evel, yani Uilyam Herst ve Jozef Pulitser bu ilkelerni kördiler ve qullandılar öz media imperiyalarını qurmaq içün, maalesef, bu insanların karakterini, insanların yaşayışını qullandılar. Atta ve atta öyle bir şey çıqtı, üç konu insanlarnı ilgilendirir, İnsanların başqa özel hayatı, paraları ve hastalıqları, dep aytıla edi. Çoq çirkin bir yaqlaşım aslında. Kime deseñ, sen bu konularnen ilgilenesiñ, qabul etmeycek, deycek ki, hayır, bu beni, ben böyle şeylerge baqmam. Meraqlandırmay. Amma, ebet, men kaliteli, men dürüst böyle malümatlarnı qullanırım. Faqat tablo bam-başqadır. Dolayısıyla, mında er kesge dürüst olmaq kerek. İnsanlar madem bunı, men bunı añlatırken pek begenmeyler, yani quvanmaylar. Özellikle professionallerge, talebelerge de bunı añlatam, professional jurnalistlerge de böyle mevzu açılsa aytam bunı. Qabul etmeyler tabiy ki, ben bunı qullanmayım dep aytalar. Faqat durum umumiy olaraq baqacaq olsañ böyledir. Amma mında Dolayısıyla bilesiz, daa çoq mına qullanmayım degenler ve ilâhre, men misal olaraq siznen 100% razım. Çünki biz bunı artıq, artıq bütün haberler, bütün media vastaları, yani er taraflama artıq bu quralnı öyle bir avtomatik şekilde qullana ki, farqında bile degiller. Şimdi er angi bir matbuat vastasını açacaq olsaq, er angi bir, Sadece ukrain matbuat vastasını degil, ğarbiy ülkelerniñ matbuat vastalarını açacaq olsaq, bütün böyle, işte, ya kergin haberler, ya yaman haberler, ya da, işte, anda bir şey oldı, mında bir şey oldı, ya böyle felâketli haberler ve ilâhre. Yani bular arasında böyle, mında çiçek açtı, mında, işte, bu sakura özüniñ çeçegini açtı, ne bileyim, mında, işte, bağça qurdılar filan degen çoq fazla haberler olmaycaq. Ve artıq bütün matbuat vastaları bu qurallarnı avtomatik bir şekilde qullanğanından sebep, bizler de, yani, bunı artıq böyle bir, nasıl desem, na podsoznatelnom urovne, endi avtomatik şekilde qullanamız ve bunı iç kimse farqında bile olmay. Onı da, onı da yaza ediler, deylerdi, zamanda kelgen, zamanda cedvelge kelgen trenler aqqında haberler yazılmaz. Tren qazaya oğrasa ya da geç qalsa, o zaman onıñ aqqında haberler yazılır. Faqat, bilesizmi, Gülsum hanım, yani bu iyi, iyi bir gidişat degil. Evet, doğru aytasıñız, maalesef, bütün medialar dünyada, Ukrainada bu printsipke köre çalışalar ve sen alacaq olsañ, belki 80% negativ haberler, belki 20% pozitiv haberler olur. Hatta ve atta bazı medialar bu aqışa, böyle haberlerin aqışa qarşı bir protesto yapalar, ayrı bir rubrika açalar, iyi haberler ve ya merhametli haberler, pozitiv haberler rast kele böyle şeyler bana ve anda aqiqaten iyi malümatlarnı, bilgileri toplamağa tırışalar. Bu maalesef olğan bir şeydir. Faqat bunıñ kötü neticesi var. Nasıl neticesi var, bilesiñmi? İnsanların duyarsızlığı. Yani insanlar o qadar alışalar, atta gazeteciler o qadar alışalar bu aqışına, artıq bazı durumlar, zor durumlar qabul edilmey. İnsan duyarsızlığını yaşay, insan paylaşmay o duyğularını. Men bir qaç sene önce pek yahşı bir maqale oqudım. Bir insan yaza edi, gazeteci yaza edi. Dey edi, yani dünyada media saasında, informatsion saasında er bir ülkeniñ, er bir milletniñ kendi yeri bar. Meselâ, Amerika desek, güç, ekonomik refah aqlımıza kele. Meselâ, Fransa desek, yani moda, aş, güzel bir şiir aqlımıza kele. İnglizler desek, ingliz qahvaltısı, ingliz çayı ve saire, ve saire. Yani bir milleti deseñ, bazı konular. Suriye desek, o qadar alıştı ki, suriyeliler öleler. Yani onların işi ölmek. Ya düşüne bilesizmi, biz o qadar alıştı ki, saba qahvaltılarına başqa haberlernen yan yanda Suriyede şu qadar insan öldi, patlamada bu qadar can qaybı bar. Bu haberleri artıq alamız ve iç bir şey duymaymız. Bu qorqunç bir şey, qorqunç bir şey. Ve bunıñ, bunıñ aslında, onı da er zaman aytam özüm şeylere, talebelere, biz informatsion patlamasını yaşaymız. Ne çıqacaq, nasıl bitecek, nasıl bir sonuç olacaq, kimse bunı bilmey. Şu anda 2 yıl içinde biz, meselâ, Ukrainada Telegram patlamasını yaşadıq. Telegram başqa medialarnı çetke qoydı ve insanlar artıq Telegramdan haberleri alalar. Şimdi bu sene, yani bu senelere yaqın, suniy yapay zekâ ortağa çıqtı, iskusstvenıy intellekt. Artıq bizim talebeler, bizim talebeler, yani genç nesil, meslekke soñra, bizden soñra kelgen insanlar artıq yapay zekâ tarafından yapılğan dergiler ve ya gazeteler ve ya resurslar aqqında diploma işlerini azırlaylar ve soraysıñ, insan ne qadar qatılım bar, insannıñ ne qadar qatılım bar bu dergi yapısında, qaç, ne qadar fayız yapay zekâ, ne qadar insan. Deyler ki, bir kişi otura, bir kişi düğmege basa, yapay zekâ bütün variantları oña qoya, tek, tek seçmege qaldı. Yani demek istedim, bu informatsion gidişatı nereye çıqacaq, nasıl bir şekilde olacaq, bize qarşımı, bize faydamı, bize qarşılıqmı, bize faydamı, daa iç kimse bunı bilmey. Amma aqiqaten çoq büyük bir deñişmelerni yaşaymız. Mına dediñiz ki, er bir ülke, er angi bir ülkenen bağlı insanlarnıñ assotsiatsiyaları mevcut. Amerika Birleşken Devletlerini, İngiltereni, Frenkistannı misal olaraq ketirdiñiz. Ve men, elbette ki, bir qırımtatar olaraq bu sualni berip olamayım. Ya qırımtatarlar degen vaqıt assotsiatsiya neden ibaret? Çünki men, misal olaraq, mında, demek, soqaqlarğa çıqqanımız vaqıt, ukrainlilernen laf etkenim vaqıt, Adiy ukrainlernen laf etkenim vaqıt, böyle açuvlanmayım desem, yalan olmaz, çünki qırımtatarlar degende bir çiburek, eki fes aqılğa kele. Ve men istemeyim fes ve çibureknen, misal olaraq, assotsiativ bir sırada turmağa. Elbette ki, medeniyet çoq müim, elbette ki, yemekler müim, çiburekler, feslerimiz, bular pek zenginler ve ilâhre. Amma sadece böyle, demek, tabiiy bir şeyler ile insanlarnıñ aqıllarında fikir yaratmaq, fikir oluştırmaq, fikirlerge saip, mence, farqlı olmalı. Siz nasıl baqasıñız bu meselege? İşte, sadece çeburek ve feslernen assotsiativ bir sırada turmaq istemey insan. Daa çoq bilgili insanlarnıñ hatırlasın, mucadelesini hatırlasın, küreşini hatırlasın, ne bileyim, bizim meşur alimlerimiz olsun, bu alimlerniñ açqan yañı, işte, eksperimentleri, yañı yapqan, işte, faaliyetleri olsun, ne bileyim, Mustafa ağa olsun, Çubarov olsun ve ya qırımtatar meşur liderleri meydanğa kelsin kibi assotsialarnen men misal olaraq qarşılaşmağa ister edim. Çiburek ve fesnen degil. Ebet, ebette, Gülsüm hanım, ya kesinlikle 100% razıyım, yani buna bir yanda Qırımnı, yani Ukraina alacaq olsaq, tabiy ki, Qırımnı bileler, amma ilk aqlına kelen, yani bu Qırımdaki ratlıq, deñiz, deñizniñ yanında ve o deñizde bir Asan, Üsein ve ya er angi birisi, ismini mutlaqa vereler, mısır sata ve ya çiberek yapa. Bütün bunlar, tabiy ki, yani bu açuvdan başqa bir şey netmez, doğuramaz böyle bir yaqlaşımı, çünki qırımtatar halqı çoq derin siyasiy ve medeniy kültüre saip olğan bir halqtır. Aqiqaten derin bir tarihımız var ve bunı insanlar bilmelidir. Yani bunıñ içün bunıñ da bir Bunda siziñ açıqlaması. fikriñizce bizim bir de bir mesüliyetimiz barmı? Yani bizim bir Tabii ki, qabaatımız ya suçumız barmı? Yani, bilesizmi, tabiy ki, var, iğne önce özüne batırmaq lazım, faqat şöyle de bir şey var, umumiy alacaq olsaq, yani dünya çerçivesinde alacaq olsaq, maalesef, dünyada yaqlaşıq ne qadar, 200 ülke var, ülke baqacaq, ülkelere baqacaq olsaq, yani büyük milletleri yaqlaşıq 600-700 milletler var. Her bir millet devlete saip degildir ve bazı, öyle yazalar, bazı milletler tarihiy şansını qaçırdılar. Yani, meselâ, inglizler ve ya fransızlar onı çoq yahşı qullanıyorlar şimdi, tarihnı, tarihnı satıyorlar. Baqıñız, tarihiy mirasını, tarihte olan şeyleri satıyorlar, çünki biñlerce turist kele, anda, bilmem, kraliçen balkon tibinde saatlerce bekliy, tek neymiş, çıqıp bizge, onlara bir şey aytacaq, ya da milyonlarca kele, Luvrğa kele, anda tarihiy eserlere baqa, bazıları qaçırdılar. Bu yaqlaşımnen baqacaq olsaq, biz sanki böyle imkânları qaçırmış millet kibi körünemiz, değil mi? Yani global bir şekilde baqacaq olsaq. Faqat şuna inanam, yani halqımız çoq çalışqan bir halq, er bir durumda, er vaziyette ayaqqa turan bir halqtır. Biz özümizni suçlu bıraqmamalıyız. Yani bizim tarihiy gidişatımız, afsus ki, o qadar çoq darbelerden ibarettir. Yani darben üstüne darbe ve halq bu vaziyette olsa, bu qadarlıqnı özüni tutsa, bir halq olaraq yoq olmasa, O da büyük bir qazançtır. Çünki birinci anneksiya, qara yüzyıl, insanların Osmanlığına gidişatnı, migratsiyası, ondan soñra yirminci asır, o cehennem dibine batsınlar, o eki tane devrim Rusiye imperatorlığına, ondan soñra kommunistler keleler, sürgün, sürgünden soñra dönüş, eve döndüler, işğal, işğalden soñra savaş. Yani böyle baqacaq olsaq, Pek aqiqaten ağır tarihiy obyektiv sebepler var bizim halqına bu durumda olmaq içün. Ve yine de aytam, biz biz öz özümizni. Añlatmalıyız, añlatmalıyız. Yani bazı böyle adımlarımı, projelerimi düşünmek lazım özümizni añlatmaq içün. Tabii ki, birinci nevbette. Biz, Ya, demek istedim, biz bir qaç sene evel, 2017, 18 senesinde Strategiya razvitiya krımskotatarskogo naroda kibi bir strategiyanı çalıştıq. Anda soft power, yani yumşaq küç ve halqınıñ tanıtımı içün qullanılğan instrumentler. Ve tabiy ki, anda arqadaşlar olacaq, bizge sıcaq, ılımlı baqan insanlar olacaq dünyada, böyle tanınan insanlardan, araştırmacılardan, ilmiy insanlardan, siyasetçilerden ve saire. Amma esas vurgu, yani halqın içinde çıqqan insanlarğa bağlıdır. Meselâ, liderler, Mustafa Cemilev, Refat Çubarov, meselâ, sanatçılar, Camala, Ahtem Seitablayev kibi insanlar, başqa Nariman, Nariman Aliyev, nu, o da, o da pişe, yani bir rejissör olaraq. Bizim muzıkamız, bizim tarihiy mirasımız, örnek, haytarma kibi bir şeylere dayanaraq dünyaya öz-özümizni añlatmalıyız, dep tüşünem. Mına, aqiqaten de çoq müim bir meseleni şimdi siznen muzakere etemiz, çünki siziñ de qayd etkeniñiz kibi, bazı bir ülkeler bar ki, olar özüniñ tarihını qullanalar ve bu tarih üzerinde özüniñ devletini dünyaca meşur yapalar. Frenkistannı örnek olaraq ketirdiñiz, başqa ülkelerni var ve ilâhre. Misal olaraq, Türkiye Tarihiy binalar, mimariy binalar çoq fazla ve bu sebepten insanlarnıñ meraqını meraqlandıra. İnsanlar turistler olaraq keleler, aynı zamanda deñiz ve ilâhre kurort sezon ve bular da bar. Amma bazı ülkeler bar ki, misal olaraq, böyle bir zengin tarihiy mimariy binalarğa saip degiller ve özleriniñ devletini, misal olaraq, bir sahra üzerinde qurdılar. Em Misal olaraq, işte, Dubai şeerini alacaq olsaq, Birleşken Arap Emiratları ülkesini alacaq olsaq, onlar soñki 170 yıl devamında sahrada büyük bir şeer qurdılar ve bu şeerge öyle bir binalar meydanğa ketirdiler ki, misal olaraq, dünyaca eñ uzun binalar bar olar sırasında ve insanlar bu binalarnı körmek içün artıq keleler ve özüniñ memleketini olar çeşit türlü Maaliy projelerni ömürge keçirerek dünyaca meşur yapalar ve ilâhre. Ne yazıq ki, bizim çoq sayıda bu tarihiy mimariy binalarımız saqlanılıp qalmadı, çünki siziñ de aytıp keçkeniñiz üzere, çoq sayıda yıllarca halqımızğa, milletimizge ve Qırımğa ciddiy basqılar yapıldı, Qırım çoq sayıda cenkler kördi, çoq şeyler yoq etildi, çoq şeylerni Qırımdan qırsızlap, bir taraftan almanlar, diger taraftan ruslar özleriniñ topraqlarına alıp kettiler, bazıları Qara deñizde battı, işte eksponatlar ve ilâhre, altınlar, bularnıñ da tarihı mevcut ve ilâhre. Siziñ fikriñizce, Qırım işğalden qurtarılğanından soñra ne yapmalımız ki, misal olaraq başqa ülkelerniñ de bu tecrübesini alıp, Qırımnı dünyaca meşur ete bilemiz? İsviçreni misal olaraq alacaq olsaq, e, dülber şeer, amma İsviçre dülber, dülber ülke, amma İsviçre sadece dülber olğanından sebep degil, anda bütün dünyanıñ paraları gizli olğanından sebep meşur, e. Yani Qırımnı nasıl şekilde böyle bir ülkelerniñ sırasına kirsete bilemiz? Yani şimdi siziñ dediñiz mesele aqiqaten geniş bir mesele, bu soft power buña denen, yumşaq güç, mâhka sila da, ale, amma o tek binalardan, Gülsüm hanım, ve ya tarihiy obyektlerden ibaret degildir. Meselâ, Amerikada ne tarihiy binalar? İç bir tarihiy bina yoqtır, amma Amerika degende er kes añlay. Bir de Amerikanıñ Tabiiy, Amerikanen, yoq, tek iqtisadiy degil, Amerikanen bağlı bir çoq böyle idiomalar, böyle bir deyimler vardır. Meselâ, Amerikan hayali, er kes onı añlay, Amerikan yaşayışı, stil jizni, demokrasi, ondan soñra gamburger desen Amerika kele aqlına, cins desen Amerika kele aqlına. Añlatabilem? Bu insanlar, insanlar, yani toplumlar öz maneviy, maneviy değerliklerini ya da qazançlarını, maddiy ve maneviy, pazarlaylar, tış piyasaya pazarlaylar ve insanlar isteknen bunı qullanalar. İşte böyle bir şey tapmaq lazım. Meselâ, japonlar, tabiy ki, güçlü, tabiy ki, teknoloji var, amma japonların suşilarını er kes bile ve er kes aşamağa istey ve ve saire, ve saire, böyle örnekler çoqtır. Maddiy ve maneviy kültürden ve miraslardan ibaret olğan bir şeydir. Şimdi Qırıma kelince, Qırıma kelince biz ne yapmalıyız? Biz bu dünyada, yani bize has olğan, bize ait olğan şeyleri pazarlaması. Çiberekmi? Yani çiberek bu milliy mutfağın bir parçasıdır, milliy kültürün bir parçasıdır. Demek ki, çiberekni bir milliy yemek olaraq tesbit etmek lazım. Meselâ, YUNESKOda ve ya başqa qayıtlerde bunı qırımtatar milliy yemeği olaraq qayd etmek lazım. Örnek, meselâ, bizim milliy böyle bir çizim, onı qayd edildi. Ondan soñra qırımtatar milliy müzigi, amma eskisi kibi degil. Baqıñız, qırımtatar milliy müzigi çoq unikal bir şeydir, çünki unikal ritmge saiptir. Yani prostıye ritmi anda yoqtır, anda pek böyle qıymetli sem odinnatstıh, vosim devâtıh kibi ritmler bar ve muzıkalarda çoq rastlanmay. Yani faqat onlarnı zemaneviyleştirip, yeni bir şekile getirip, bunı, bunı sunmaq lazım, dep tüşünemen. Nasıl olacaq? Şimdi nasıl olacaq esas soru, çünki laf etmek çoq epimiz ustayız, amma nasıl bir uygulama olacaq? Yani, bazen bu bir insana bağlıdır ve bir insan öz faaliyetinen, öz başarınen bir trendleri yarata. Meselâ, Jamala kibi, değil mi? Jamalanıñ faaliyetinen er kes Qırımğa diqqatını çevirdi. Ne eken, nasıl bir halq, kim onlar, sürgün nedir baqmağa başladılar. İkinci, yani aqiqaten belli bir çalışmalarnen. O çalışmalar bir grup insan tarafından ve ya böyle bir devletnen bağlı adamlarnen yapılır. Örnek kibi, örnek kibi çalışmaların, çünki UNESCO listesine kirsetildi. Amma esas eñ büyük köstergici ne zaman olacaq, ne zaman başqa memleketten dış, dışarıdan, çetten kelgen insanlar bunı qullanmaq isterler, satın almaq isterler ve kimse onı zorlamaycaq. Bu esas köstergiçidir, bu yımşaq gücüniñ. Dolayısıyla, amma qırımtatarlar içün men sizge aytayım, yani bütün şanslar qayd edildi ya da iç bir şey yapılmaz, artıq tarihte oldı, bitti da, devleti yoqtır demek doğru degil. Bizim bu konuda potensial, potensialimiz vardır. Faqat, dedim kibi, bir türlü Qırımı, qırımtatarları raat bıraqmaylar. Raat bıraqmaylar. Yani, rametli bitam aytar edi, qırımtatarların eñ büyük şanssızlığı, eñ büyük suçu, öyle ayta edi, eñ büyük suçu, onların Vatanıñ güzel olmasıdır. Bizim Vatan o qadar güzel ki, er kes oraya köz tike, her kes kelmek istey, her kes saip olmaq istey. Bu sefer ne ola? Anda yaşağan insanlarğa zorluq ola. Dolayısıyla, bir şekilde bu, bu problemadan çıqmalıyız, dep, dep tüşünem. Aqiqaten de, men de siznen bu mesele etrafında %100 razım. İnşalla, bir de bir yollar tapılır, hususan Qırım işğalden qurtarılğan soñra. Men bile, siznen laf etmege istegenim bir mesele bar. Siz keçenleri özüñizniñ monografiyañıznı, demek, ilân ettiñiz, açıqladıñız. Onı da, elbette ki, laf etip sizden ögrenmege ister edik. Adı Krımska informatsyno-mediyna paradigma u kontekste okupatsiyi pivostrova, lütıy çotırnatsıtıy, lütıy 2022, transformatsiya mediynoyi sferı ta informatsyna politıka Ukrayiny dep adlandırılğan böyle monografiyañız meydanğa keldi. Bizim seyircilerimiz de onı, ğaliba, körgendirler. Men de böyle daa bir kere köstereyim bizim seyircilerimizge. Olar da añlasınlar. Ya da siziñ arqañızda olacaq olsa, zaten körem bar. Siz de köstere bilesiñiz. Bu monografiya üzerinde, e, hayırlı olsun, ilk başta Gayana hanım, çoq sağ oluñız yapqan faaliyetleriñiz içün. Bu monografiya üzerinde ne qadar çalıştıñız, nasıl faaliyetler alıp barıldı, ne aqta bizlerge tarif etiñiz, lütfen. Sağ oluñız, Gülsum hanım, diqqat çevirdiñiz menim monografiyama. Aqiqaten, yani bu künlerde bunı bastırdım ve Allah'ın izniyle yaqın zamanda savunmaq isteyim. Çünki men bu monografiya bir dissertatsionnoye issledovaniye, yani bu dissertatsiya araştıruv içün yaptım. Faqat tek dissertatsiya içün degil. Şimdi esas monografiyanıñ esas manası şudır. Yani 2014 senesinde Qırım işğal edildi Rusiye tarafından. Bu olay aqiqaten tarihiy bir olay. Tek Qırım içün ve Ukraina içün degil, bütün böyle medeniy dünya içün. Neden? Çünki bu olaydan soñra, özellikle bu olaydan soñra dünyada savunma sistemi aqqında konuşmaya başladılar. Yani mümkün değil öyle bir dünyada yaşamaq ki, bir ülke çıqıyor, istediğini yapıyor ve bütün dünya öylesine baqıyor. Yani bu mesele ciddiy bir şekilde Qırım işğalinen ve Ukrainadaki vaqialarnen başlatıldı. 2014-teki savaş Qırımda. Bütün, bütün alanları deñiştirdi. Menim monografiyada menim aldım, böyle fokus ettim, diqqat çevirdim alan media alanı. Men aqiqaten şunı qayd etem, yani anda gazetecilerin, media saasında faaliyet köstergen insanların, böyle önde olğan insanların tecribesi çoq qıymetlidir. Aqiqaten çoq gördüler, çoq böyle yaşadılar ve bu mevzu tek bir dissertatsiyağa bir mevzu degildir. Yani onlarca dissertatsiya, onlarca araştırma yapıla, yapılabilir. Bunı çoqtan yapmaq istey edim, çünki açıqçası men bu monografiyayı yazmadım, men bu monografiyayı yaşadım. Yaşadıqlarımı aqtarmağa tırıştım. Menim ve menim meslektaşlarım, siziñ, siziñ yanıñızda olğan arqadaşlarım, ATR, Krım Haber Ajansınıñ, diger medialarıñ bize qarşı yapılan zulümün, basqısınıñ, haqsızlığınıñ hepsini bu monografiyağa dökmege tırıştım. Tabiiy ki, bu ilmiy çalışma. Yani mümkün olduğu kadarıyla, zaten başında bana söyledi, mümkün olduğu kadarıyla böyle duygusal yaklaşımdan uzaq turuñız. Biz sizni añlaymız, siziñ duygularıñız, siziñ yaşadığıñız böyle tragedini añlaymız, amma ilmiy olaraq davranmağa tırışıñız, bir süreç olaraq, protsess olaraq bunı körmeñiz yahşı olur. Böyle bir, tabii ki, bu tavsiye degil, böyle bir düşünce. Zaten bunı da bile edim. Onıñ içün o yandan bu işğalden tam saldırıya qadar bu işini yazdım. Umumiy olaraq. Yani bu, demek, monografiya tahminen sekiz-doquz yıl devamında yazıldı, doğrumı? Doquz. Doquz yıl, yani doquz yıl içinde malümat toplana edi, yaza edim soñ eki yıl. Eki yıl. Özellikle tam saldırıdan soñra, tam saldırıdan soñra olayları almadım, çünki anda başqa türlü, anda başqa bölümleri da eklemek, eklemek lazım. Bir de şunı aytayım, tarihiy süreçleri yaşarken yazmaq pek zor. Yani tarihiy araştırmalar, bir şey yaşanır, ondan soñra vakit geçer, sen ne olduğunu añlarsıñ, Añlarsıñ, bu qıymetini añlarsıñ, yazarsıñ. Yoqsa sen tarihiy olaynıñ içinde yaşasañ, onı yazmaq bayağı qıyındır. Yani men buradan noqta qoydum, amma dedim kibi, yani bu mevzuya noqta qoyulmadı. Çünki Qırım işğalinden daa qurtarılmadı ve er kes bu süreç, bu çalışmalar içindedir. Ve yine de anda Olğan qahramanlarğa, insanlarğa, sizge, siziñ meslekdaşlarına, özüm meslekdaşlarına çoq minnetdarım, çoq minnetdarım. Çünki bu, bilesizmi, bir Qırım ailesi dep tüşünem, Qırım toplumı, krımskiy pul ve farqı yoq, insan Qırımdanmı çıqtı, yaşadımı ya da ondan soñra bu meselege qatıldı, bu insanlar Qırım serbestligi içün can bereler, çalışalar, bir şey ortağa qoymağa tırışalar. Ve sen bu insanlarnen berabersiñ eğer, sen yañğızlığını hissetmeysiñ. Yani sen uzun yolda tek başına degilsiñ, seniñ seni aynı fikirde olğan insanlar var ve bu inanılmaz böyle bir küç bere, ilham bere ve Allah'ın izniyle soñuna qadar ketmege böyle çare bere, dep aytmağa dep aytmağa mümkün. Ya siz bu kitapta bazı bir hulâsalarğa keldiñizmi, misal olaraq, Qırımnıñ işğali ile bağlı ve hususan Ukraina cemiyeti arasında Qırım baqışlarına bu transformatsiya meselesi aqqında laf etecek olsaq, nasıl bir neticelerge keldiñiz? Neticeler şöyle, bu Ukraina, Ukrainada işğalden soñra Qırıma qarşı ayrı bir informatsion politikası quruldı. İşğalden önce böyle bir ayrı politikasını qurmağa kerek yoq edi, çünki Qırım aynı bütün regionlar, 27 subyekt bar edi Ukrainada ve Qırım onların bir parçası edi. Bir Qırım, bir de Sevastopol ayrı bir subyekt sayıla edi. İşğal yaşayışnı, hayatını tamamen deñiştirdi. İşğal böyle, yani toplumın temelini deñiştiren bir olaydır. Dolayısıyla Ukraina Qırımdan vazgeçmeyen bir ülke olaraq öz politikasını, informatsion politikasını başqa türlü baqmalı edi, başqa türlü yapmalı edi. Burada paradigma derken, bu bir böyle felsefe konstruktsiyasıdır, yaqlaşımıdır, baqışıdır. Baqışı neydi? Qırım menim toprağım ve ben onı qurtaracam, ben onı qaytaracam. Bunıñ içün men ne yapam? Nasıl bir yaqlaşım olacaq? Üç yönelişten oluşan bir yaqlaşım, bir tarihiy süreçlerni añlatam, nasıl oldı, nasıl bitti, nasıl deñişmeler. Transformatsiya degende, bu primusova transformatsiya, Qırımıñ media saasını nasıl deñiştirdiler, tarihiy süreç. İkinci, ideologik süreç, Qırımı nasıl ideologik ve informatsion baqımından deñiştireler. Orda da böyle bir hususlar bar, mifologizatsiya istoriyi, militarizatsiya svidomosti i vıkoristanniya riznomanitnih zasobiv dlâ propagandistskoy robotı, yani bu ideologik tarafından nasıl insanlarğa basqı yapalar. Ve üçünci husus, üçünci yöneliş, üçünci bölüm, Bu organizasyon, Ukrayina bunı yeñmek içün, bunı deñiştirmek içün ne yapa, nasıl bir işler yapıla? Mında eki tane yaqlaşım, bir, Ukrayina seviyesinde, ekinci, uluslararası, yani zagalnoukrayinskiy i mejnarodnıy. Bu Ukrayina seviyesinde eki tane yaqlaşım bar, tüm Ukrayinaya ve özellikle işğal altında olğan toprağa köre nasıl bir çalışmalar yapıldı. Mümkün olduğu qadarıyla Bu doquz yıl içinde olıp biten ve çalışma çalışmalarda olğan adımlarnı yazmağa tırıştım. Devlet tarafından alınan qanunlar, devlet teşkilâtlar ve bünyeler tarafında yapılğan adımlar, ondan soñra ekinci toplum tarafından yapılğan initsiativalar ve üçünci media, media bağlantıları, onları köz ögüne aldım. Tabiy ki, vaziyete köre, duruma köre bazı böyle bölümler bar. Meselâ, kovid sırasında informatsion bağlantısı, kovid zamanında nasıl oldı, nasıl insanlar böyle informatsion tuzuqta, tuzaqta qaldılar ve doğru-dürüst añlatamadılar olıp bitenleri. Meselâ, ğromadânskaya jurnalistika, sivil gazetaciligi Qırımda böyle unikal bir olay, onı añlattım. Meselâ, qırımtatar, qırımtatar halqınıñ gelişmesi ve qırımtatar tiliniñ bir kommunikasyon instrument olğanını. Çünki bilesiñiz, bu çoq müimdir. Yani o, aqiqaten Ukrainanıñ çoq iyi bir qararı edi, qırımtatar tiliniñ stratejisi ile ilgili. Yani az instrumentler qaldı Qırımnen bağlantı qurmaq içün, til, Kökenli halqınıñ tili bu instrumentlerden birisidir. Tilni geliştirseñ, bu iş etrafında bir çoq iş yapmağa mümkün. Bütün bunlarnı, bütün bunlarnı yazmağa tırıştım öz kitabımda. Neticeler, neticeler bu çalışmaları, yapılğan çalışmaları devam etmek lazım. Qırım Ukrayina içün, Ukrayina içün bir örnektir. Çünki Qırım işğalinen er şey başlağanda Qırımıñ tecrübesini Donbass, diger böyle bir işğal altında olğan topraqlarına qullanmağa mülkün. Ve üçünci, ve üçünci, alınan qararlar, qararlarnıñ, aqiqaten qararlar iyi alına, Gülsüm hanım. Onların şey, uygulaması, onların praktike keçirilmesidir. O esas problem. Yoqsa fikir olaraq, böyle bir yaqlaşım olaraq çoq düzgün ve güzel şeyler aytıla. Amma şimdi, demek, tamır halqlar ile bağlı qanun qabul etilgeninden soñra qırımtatar temsiliy organınıñ Ukraina uquq meydanında qayd etilmesi yöñelişinde bir vesiqa artıq azırlandı, onı keçenleri Milliy Meclisimiz de ilân etti. Ümüt etemiz ki, Ukraina ükümeti bu vesiqanı qabul eter ve tezden artıq bu qabul etilgen qarar, qanun çalışmağa başlar. Ya bu kitapnı qaydan almağa artıq mümkün, qaydan satın almağa mümkün, tirajı ne qadar? Soñ sualim, eki daqqamız bar, buyurıñız. Sağ oluñız. Eñ yaqın zamanda Allahnıñ izni ile Kiyevge kelip, anda prezentatsiyasını, prezentatsiyasını yapacam. Satmağa tüşünmeyim, yani böyle bir şey tarqatacam. Ve Allahnıñ izni ile eñ yaqın zamanda yine de bu prosedürlerden keçerek, çünki bunı savunmam lazım, Böyle PDF şeklinde dağıta bilirim ileride. Çünki anda, bilesizmi, tipografik bazı böyle incelikler bar, onlarnen dağıtmaq istemeyim. İstegen insan oquya bilir. Tabiy ki, bütün kritikalara, bütün böyle bir tenkitlerge, düşüncelerge azırım, açığım. Yani bazı böyle bir yerlerin zayıf olğanınıñ farqındayım. Meselâ, mevzu, meselâ, onlardan birisi, mevzu çoq geniş aldım. Ya mümkün olduğu qadar ile çoq qırım, qırımlar aqqında añlatmağa tırışa edim. Qırımtatarlar, Qırımda yaşağan gazeteciler aqqında. Yani normalde olsa edi, bir çoq böyle bir dissertatsiya yazılsa edi, mında tek bir mevzu alsañ, o ayrı dissertatsiya içün bir mevzudır. Faqat, dedim kibi, eki sene önce keldim Şevçenko universitetine, dedim, men Qırımdan bir gazeteciyim, böyle bir çalışma yapmağa isteyim, Qırım aqqında yazğan varmı gazeteci? Hayır, dediler, yoqtır. Dolayısıyla, yani bunı bir ilk adım olaraq körüñiz, bizim yaşadığımız bir tecrübe olaraq körüñiz ve Allah'ın izniyle bu kitabın ikinci bölümü güzel bir neticenen, Qırım'ın serbestliginen öyle noqtalanacaq, dep ümüt İnşallah. etem. Amin. Çoq sağ oluñız, Gayana hanım. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa Sağ oluñız. qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap Sağ bergeniñiz içün. oluñız. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. Sağ oluñız, Gülsüm hanım. Milliy Meclis azası Gayana hanım Yüksel bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Körüşkence.